Чӳк уйӑхӗн 26-мӗшӗнче республикӑра Чӑваш тӗррин кунне паллӑ турӗҫ. Халӑхӑн тӗп ӳнерне халалланӑ уяв ал ӑстисене Чӑваш патшалӑх оперӑпа балет театрӗнче пухрӗ. Шӑпах унта Чӑваш Енри кашни ачана тӗрленӗ хӳтлӗх палли акци пуҫланни ҫинчен пӗлтерчӗҫ. Чӗптӗмӗ эпир тымарсемпе тӗнче кӑкне тытатпӑр. Тӗнче кӑкне тытса тӑракан халӑх хӑйӗн мӑн асламӑшӗсенчен пыракан пуянлӑха манмасть. Тӗрӗ тӗрлес ӑсталӑха вӑл ҫулран ҫул, ӑруран ӑрӑва куҫарса пыма тӑрӑшать. Ҫак ӗҫе пурнӑҫлама 2020-мӗш ҫулта ҫирӗплетнӗ наци уявӗ те май парать. Вӑл пулӑшнипе республикӑн, ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи алӑ ӑстисем пӗр-пӗрин ҫинчен пӗлеҫҫӗ. Пӗрле тӑрӑшнипех виҫӗ ҫулта ултӑ метрлӑ сурпан, Чӑваш Республикин тата Раҫҫей Федерацийӗн тӗрленӗ карттисем кун ҫути курчӗҫ. Чӗре урлӑ эпир чӑн малтанах Чӑваш Республики илемлӗхне кӑтартма пултаратпӑр, унӑн пуянлӑхне кӑтартма пултаратпӑр тата илӗртӳлӗхне кӑтартма пултаратпӑр. Ҫавӑнпа паллах ӗнтӗ туристсем те пирӗн патне ытларах килӗҫ, тӗпчевҫӗсем те ытларах килӗҫ. Ачасем ҫав тӗрӗ хушшинче ҫитӗнсессӗн, ман шутпа, вӗсем вӑй-хӑватпа та вӑйлӑ пулас, сывлӑхӗпе те ҫирӗп пулас. Ҫитӗнекен ӑрӑва культура еткерлӗхне упраса хӑварма вӗрентес тӗллевпе Чӑваш Енри кашни ачана тӗрленӗ хӳтлӗх палли акци пуҫарчӗҫ. Ӑна Телейлӗ ачалӑх ҫулталӑкне халаллаҫҫӗ. Тӗрӗ вӑрттӑнлӑхӗпе паллашасси авалхи вӑхӑтра шкул саккинченех пуҫланнӑ. Муркаш районӗнчи Феоктиста Семенова хӑйӗн пӗрремӗш эрешне 5-6-мӗш класра вӗреннӗ чухне тӗрленине палӑртать. Анне тӗрлет, ҫыхать, ҫипписене вӑрттӑн пытарса хураттӑмччӗ хам валли. Ҫавӑн пек хире тухсан улӑм тиесе ярсан лашасем ҫине тӗрлеме лараттӑмччӗ. Вот ик ҫавӑн пек ман карӗ вара. Качча тухсан та, пӳрт лартнӑ вӑхӑтра та эп только тӗрӗ тӗрлеттӗм. Ҫулсеренех тӗрӗ кунне халалласа конкурс ирттереҫҫӗ. Кӑҫал пултаруллӑ алӑ ӑстисен салтак тутрине эрешлес енӗпе ӑмӑртмалла пулчӗ. Чи маттуррисене пысӑк сцена ҫинче чысларӗҫ. Вӗсен йышӗнче 95 ҫулти Раиса Михайлова та. Ӗҫлеме пуҫланӑ ҫамрӑкранах шкула кайичченех тӗрӗ тума пуҫланӑ уже эпир. Мӗн чухлӗ топтӑр тӗрленӗ пуль, мӗн чухлӗ кӗпе арки тӗрлемен пуль. Каласа та ҫитерес ҫук. Унсӑр тӗрӗсӗр тӑхӑнсассӑн юратмаҫҫӗ. Алли-ури пӗлмест те, тиркеш качча та илмест. Чӑваш тӗрри авалхипе паянхи пурнӑҫа ҫыхӑнтаракан ӑсталӑх. Хальхи йышши тумтирсемпе илемлӗх хатӗрӗсем ҫинче те чӑваш эрешне ытларах та ытларах курма пулать. Эппин, ҫулсем иртсен те пирӗн халӑхӑн тӗп ӳнерӗ хӑйӗн сумне ҫухатмӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Дмитрий Ковалев, Бахтияр Велиев, Сергей Емельянов.